Урамӗсем симӗс выртнӑран, чӳречисем уҫӑ тӑнӑран кӗрсех тухас терӗм, тус-тӑван. Манӑн чӗрем ҫапла хушать, мӗн тӑвас? Аван-и, хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, аппана, кинеме, Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Валентина Федоровна Яковлевна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн, кӑмӑлтан саламлатпӑр. Аттепе Николай Трофимовичпа виҫӗ ача ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшрӗҫ вӗсем. Анчах анне ҫамрӑклах мӑшӑрсӑр тӑрса юлчӗ. Чире те шеллемерӗ ӑна. Анчах анне, эсӗ пуҫна усмарӑн, яланах малла утрӑн. Аннеҫӗм, юман пек ҫирӗп сывлӑх, Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, пурнӑҫӑн анлӑ та тумхахлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр вашаватлӑн утма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чир-чӗр, хурлӑх санран аякка иртсе ҫӳреччӗр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, лайӑххи сан ҫумра пултӑр. Аннеҫӗм, вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, хурҫӑ евӗр пултӑр сывлӑху, ҫӑлкуҫ евӗр таптӑр вӑй-халу, умра ҫиҫтӗр тулли телейӳ. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм, ӑшӑ сӑмахусемшӗн, ырӑ пилӳшӗн, Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Ял ҫинче хисеплӗ ҫын эс, ачусемшӗн ыр анне, тӑвансемшӗн хаклӑ ҫын эс. Пурӑн 100 ҫул ҫӗр ҫинче. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачипе хӑтӑшӗ, Мускаври, Сочири, Дон ҫинчи Ростоври Светловсем, Волгоградри Павловсем, Аслӑ Елчӗкри Черновсем, Кавалти, Елчӗкри Таллинсен ҫемйи, Кивӗ Эйпеҫри, Шупашкарти Ивановсем, Ливановсен ҫемйи, кӳршӗ-аршисем, тӑванӗсем. Манмаска ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, хистесех тесе ан ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм. Тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, мӑн асаннене, мӑн кукамая Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче пурӑнакан Лидия Ефимовна Павловӑна 90 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1930 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫак районтах вырнаҫнӑ Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере икӗ хӗр те пӗр ывӑл пулнӑ. Йывӑр вӑхӑтра ӳснӗ хӗрача. Ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне лекнӗ. 1941 ҫулта ашшӗне вӑрҫа илсе кайсан аслисемпе пӗрлех колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Шкулта ҫичӗ класс ҫеҫ вӗренме тӳр килнӗ. Ун хыҫҫӑнах шкулта тирпей-илем кӳнӗ. 1954 ҫулта Лидия Ефимовна Ҫӗнӗ Мӑрат каччипе Василий Максимович Павловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Пурте ҫемьеллӗ, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утаҫҫӗ. Икӗ хӗрӗпе аслӑ ывӑлӗ ҫемйисемпе тӑван ялтах тӗпленнӗ. Аслӑ хӗрӗ Шупашкар, кӗҫӗн ывӑлӗ Кострома хулисенче пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра 13 мӑнук, 21 кӗҫӗн мӑнук. Мӑшӑрӗ Василий Максимович йывӑр чире пула 2002 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Паянхи кун анне вӑталӑх хӗрӗн Альбинӑн ҫемйипе пурӑнать. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Лидия Ефимовна Заря колхозӑн хӑмла туса илекен бригадӑра вӑй хунӑ. Ӗҫре яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Ҫавна курах ӑна ӗҫ тата тыл ветеранӗ ятсем парса хисеп тунӑ. Утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче анне, асанне, кукамай, мӑн асаннепе мӑн кукамай Лидия Ефимовна 90 ҫул тытатчӗ. Ҫулсем иртсе пыраҫҫӗ. Сывлӑх та хавшать, вӑй-хал та сахалланать. Апла пулин те пуҫ усмасть. Хӑйне май кӑштӑртатса ҫӳрет, мӑнукӗсемпе шӳтлесе те илет. Ҫак сумлӑ юбилейпе эпир ӑна пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, икӗ кинӗ, 13 мӑнукӗ, 21 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре. кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, тӑхлачӑна, тӑванӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Ҫиткӳл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вырӑскассинче пурӑнакан Раиса Геннадьевна Авинӑна 55 ҫул тутарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Аннем, ытарайми хӗвелӗм, кун-ҫул пиллерӗн эс пире, санпа чухне эпир телейлӗ. Телейлӗ эс пуртан кӑна. Раиса Геннадьевна нумай ҫул тӗп бухгалтер пулса ырми-канми тӑрӑшать. Пуриншӗн те хисеплӗ ҫын. Пархатарлӑ ӗҫшӗн нумай тав сӑмахӗсене, хисеп паллисене тивӗҫ пулнӑ. Олег Васильевич мӑшӑрӗпе икӗ ача, Александр ывӑлӗпе Алена хӗрне ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, асанне, аппа, тӑхлачӑ тӑванӑм. Чун-чӗрӳ сан ӗмӗр савӑк, вӑштӑр ҫил пек харсӑр, тӳпе пек тӑрӑ, хӗвел пек ҫутӑ пултӑр. Малашне те пурнӑҫра ывӑлупа хӗрӳн, кинӳн, мӑнукусен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кӑмӑл-туйӑмпа вашават, ырӑ чун та тарават пулма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чуну, савӑк чӗрӳ нихӑҫан та ыратупа, хурлӑх куҫҫулӗпе ан тултӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр сана. Хӑвӑн ӑшӑ кулупа, тулли кӑмӑлупа пире хавхалантарса тӑр. Ҫак илемлӗ юрӑ парне пултӑр теҫҫӗ саламлаканӗсем Александр ывӑлӗпе Алена хӗрӗ, Лена кинӗ, Данилпа Аделина мӑнукӗсем, йӑмӑкӗпе шӑллӗ хӑйсен ҫемйисемпе, тӑхлачипе хӑти. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, шуҫӑм ченес куҫ хупман, чун канӑҫне эс курман, ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне, хитре анне. Сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн те ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кун е ытти паллӑ уявпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама сӑлтав пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Чипер пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.